Horas ma hubanta haganupan Bapa Inang, selamat pagi. Paima ijalo hita hata ni Tuhan Naibata, ase dear martonggo ma hita. Tarima kasih, puji-pujian hu Bamu ale Tuhan. Das bani panorang on ipasu-pasu Ham hanami. Iramotkon Ham hanami ibagas holong-Mu na kuasa in. Anjaha panorang on Tuhan sihol ijalo hanami hata-Mu, na gabe perenungan renungan i tonga-tonga ni pargoluhan nami. Halani Tuhan marsahap ma Ham, domma sirsir hanami laho manjalo hata-Mu in. Ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Bapa Inang hita haganupan, hata ni Tuhan Naibata bani hita panorang on, ai ma tarsurat bani Mateus 5 ayat 4. Mateus 5 ayat 4, sonon ma ihatahon hata ni Tuhan Naibata. Martuah ma na pusok uhur, ai siapohon do sidea. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan Naibata, ambilanta on, ai ma salah sada ambilan atap khotbah ni Tuhan Jesus i atas dolok, in ma ambilan i tongah-tongah ni susianNi pakon halak na mangirikkon Ia bani panorang ai tene. Na marisihon pasal setiap halak na marpusok ni uhur akan mendapatkan kebahagiaan. Nah, Bapa Inang hita haganupan, anggo ididah hita ayat on, sepertinya lang cocok anggo iperhadapkon bani kehidupan na adong i dunia on tene. Masa orang yang bersedih hati, orang na marpusok ni uhur jumpahan kebahagiaan? Masa halak na mungkin ia marpusok ni uhur halani kehilangan orang yang dia cintai, mendapatkan musibah atap pe mendapatkan kecelakaan, isobut dia berbahagia? Bapa Inang hita haganupan, aha do maksud ni Tuhan Jesus marhiteihon ni ambilan on? Nah, ternyata Bapa Inang, pusok ni uhur na imaksud bani ambilan on bukanlah ketika sada-sada halak ai mendapatkan musibah, kecelakaan atap pe kehilangan orang yang dia kasihi. Tapi pusok uhur na imaksud ijon ai ma, semakin kita dekat dengan Tuhan, semakin kita berpengharapan hubani Tuhan, maka ijai ma semakin isadari, ibotoh hita bahasa ibagas pargoluhanta on, buei do memang kesalahan-kesalahan na ibaen hita, dosa-dosa na ibaen hita, perlakuan-perlakuan yang tidak baik na ibaen hita dompak Tuhan, sonai age dompak hasoman. Maka ketika kita menyadari kesalahan itu, otomatis pusok uhurta. Malungun uhurta tene, Bapa Inang. Nah, hal na sonon on ma na igoran pusok uhur. Anjaha halak sisonon on ma, nini Tuhan Jesus, akan mendapatkan kebahagiaan, akan mendapatkan keselamatan, akan itogu, akan itopang, akan iapus iluhni oleh Tuhan Jesus Kristus. Bapa Inang hita haganupan, ambilan on das banta bani panorang on. Ya, marilah ibagas goluhta on, kita menyadari akan kesalahan-kesalahan kita tene. Mari kita menyadari akan dosa-dosa na ibaen hita. Sudah berapa banyak orang-orang yang kita sakiti oleh karena perkataan-perkataan kita. Sudah berapa banyak orang yang pusok uhurni oleh karena pambahenanta na lang madear tene. Mari renungkan kita itu. Mari sadari kita itu. Dan ketika kita menyadari itu dan terus berpengharapan hubani Tuhan Naibata, ibagas haporsayaon mangindo hasasapan ni dosa, niscaya kita akan mendapatkan kebahagiaan, Bapa Inang. Dan on ma kebahagiaan na imaksud ijai. Ketika orang-orang atap kita menyadari kesalahan kita, dan kita tidak akan berbuat kesalahan lagi, nini Tuhan Yesus, siapohon do hita. Kita akan mendapatkan kebahagiaan. Nah, kebahagiaan na imaksud ijon tentu berbeda dengan kebahagiaan na iartihon jolma tene. Anggo jolma mangartihon dia berbahagia karena banyak uangnya, banyak hartanya, berpangkat ia pakon na legan. Tapi justru berbahagia na imaksud ijon ai ma, ketika kita menyadari kesalahan kita, kita akan mendapatkan kebahagiaan, keselamatan, malas ni uhur na humbani Tuhan Naibata. Anjaha malas ni uhur ai, malas ni uhur na kekal untuk haganupan halak na porsaya. Selamat pagi Bapa Inang, selamat merenungkan kesalahan-kesalahan, ase jumpahan malas ni uhur hita humbani Tuhan Naibata. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih Tuhan, domma ondos hatamu i tonga-tonga ni pargoluhan nami. Ase jumpahan malas ni uhur hanami Tuhan, ai ma marhiteihon ni na totap hanami menyadari akan kesalahan-kesalahan nami. Halani ai Tuhan, ajarhon Ham hanami, ase totap marpangarapan hu Bamu. Tarpuji ma Ham, ampuni Ham hanami bani dosa-dosa nami, ase talup hanami i lobei-lobeimu. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amen.